بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, цо чияс цо жо вакъфу гьабунани, гьагъалдасан бачӀараб доход аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, гьелъул кири кьеялъул нияталда гьелдасан тӀагӀам кьезе абун, гьелъул хӀукму щиб букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, вакъфу гьабулев чияс абунани, дица гьаб жо вакъфу гьабунайин абун, пуланав чиясе, дов пуланав чиясги лади-ладинаб жо гьабизе абун, гьеб мехалъ Ибну СалахӀица абунин абун, гьеб букӀине рес бугин абун шартӀлъун, гъов жиндие вакъфу гьабурав чи, гъоб вакъфу гьабураб жояхъе рекъарав вукӀиналъе, яги гьеб васиятлъун букӀине рес бугин абун, гъос гьабураб вакъфу бегьизе букӀине. Гьединго нехеца цӀалана, цо чияс цо жо вакъфу гьабунани яги васият гьабунани, гьоболасе абун, гьеб мехалъ гьеб буссине гьабилин абун, гӀадаталда тӀалаб гьабулеб жоялда бан, гьагъаб вакъфу гьабураб жо бугеб бакӀалде вачӀарав чиясе, лъабго къоялдаса тӀаде цӀикӀкӀинеги гьабиларин абун, гъоб вакъфу гьабураб жоялдасан гъов гьоболасе кьолеб жо. Гьединго гъов гьоболасухъе шартӀлъуларин абун, гъоб вакъфу гьабураб жоялдасан кьезе бегьизе ккананани, гъов факъирав вукӀин гьеб шартӀги гьечӀин абун, Зайнуддинил мугӀалимас гьединан шартӀ гьечӀин абунин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. وسئل شيخنا الزمزمي عما وقف ليصرف غلته للإطعام عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Нехер мугӀалим, ай Зайнуддинил мугӀалим Замзами абулев гӀалимчиясде цӀеханила, гьеб жоялдасан жиб вакъфу гьабулеб, мисалалъе босун, гъутӀби вакъфу гьабуна цо чияс, гьелдасан бачӀунеб доход тӀагӀамалъе соризабейин абун, аварагасе гьелъул кири кьеялъул къасдалдайин абун. فهل يجوز للناذر أن يطعمها من نزل به من الضيفان في غير شهر المولد بذلك القصد أو لا؟ Дов Замзами абулев Зайнуддинил мугӀалимасде цӀеханила, бегьулищин абун гъоб вакъфуялъухъ балагьулев чиясе, гъоб гъутӀбузасан, гъолъул доходалдасан босараб тӀагӀам, гьагъаб бакӀалде вачӀарав рещтӀарав чиясе гьалбазасан гьесие буссинабизин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гьавураб моцӀ гореб цогидаб моцӀалъ, ай мавлид моцӀ гореб цогидаб моцӀалъ рачӀарал гьалбазе, гьагъаб гъутӀбузасан бачӀараб доходалъухъ босараб тӀагӀам кьезе бегьулищин абун цӀеханила Замзами абулев гӀалимчиясда, яги бегьуларищин абун гъодинаб къасд-нияталдалъун, ай гъоб вакъфу гьабун кьураб жоялдасан бачӀараб доход гъоб гьалбазе кьураб мехалъ, аварагасе гъолъул кири кьезе абун къасдалда гьединан кьезе бегьулищин абун яги бегьуларищин абун. وهل يجوز للقاضي أن يأكل من ذلك إذا لم يكن له رزق من بيت المال ولا من مياسر المسلمين؟ Гьединго дов Замзами абулев гӀалимчиясде цӀеханила, гъов гъутӀбуздасан бачӀараб доход гьалбазе абун жиб кьезе аварагасе гъолъул кириги кьун гьединан кьураб мехалъ, дибирасе бегьулищин абун, гъолдасан босизе, ай гъоб доходалдасан жиндиего жо босизе бегьулищин абун, вакъфу гьабун кьураб жоялдасан бачӀараб доходалдасан, гъов дибирасе гьечӀонани, бусурбабазул боцӀи букӀунеб гъоб рукъалда жанисан ризкъиги гъосие бихьизабун гьечӀонани дибирасе, гьединго бечедал бусурбабазасан гъосие ризкъиги бихьизабун гьечӀонани, дибирасе бегьулищила гъоб вакъфу гьабун кьурал гъутӀбузасан бачӀараб доходалдасан жиндиего жо босизе бегьулищин абун. فأجاب بأنه يجوز للناظر أن يصرف الغلة المذكورة في إطعام من ذكر. Цинги дов Зайнуддинил мугӀалим Замзамияс жаваб гьабунила, бегьулин абун гъоб вакъфуялда балагьулев чиясе, жинца гъол гъутӀбузасан мисалалъе босун бачӀараб доход жиб буссинабизе гъов рехсон арав чиясе тӀагӀам кьезе, ай рачӀарал гьалбазе, гъолдасан бачӀараб доходалдасан тӀагӀамги бичун босун гъоб тӀагӀам гьалбазе кьезе бегьулин абунила Замзами абулев Зайнуддинил мугӀалимас. ويجوز للقاضي الأكل منها أيضا لأنها صدقة، والقاضي إذا لم يعرفه المتصدق ولم يكن القاضي عارفا به. Гьединго Замзами абулев гӀалимчияс абунила, гъоб гъутӀбузасан бачӀараб доход гьалбазе буссинабизе аварагасе кириги кьун, гьелдасан бачӀараб доход буссинабизе бегьулищин абунха, дибирасеги бегьулела, гьединго гъолдасан гъоб тӀагӀамалдасан кваназе, щегорехьейила гъоб вакъфу абун кьураб жоялдасан бачӀараб доход бугила садакъадае кьураб жо. Эхиялъул гъов дибирасе бегьулела, жиндие бечедал бусурбабазасан ризкъиги бихьизабун гьечӀонани, гьединго байтулмалалдасан, ай бусурбабазул боцӀи жаниб букӀунеб рукъалдасан ризкъиги бихьизабун гьечӀонани, дибирасе бегьулела гъолдасан жинца кваназе, ай гъоб вакъфу абураб жоялдасан бачӀараб доходалдасан. Кида гъосие дибирасе гъолдасан кваназе бегьулебин абунани, гъов садакъадае кьолев чиясда, ай гъоб вакъфу абун, гъов гъутӀбудасан бачӀараб доход гьалбазе жинца кьолев, гъов садакъадае кьолев чиясда дибир лъалев гьечӀонани, гьединго дибирги жив ватичӀони, жинда гъов садакъадае кьурав чи щивали лъалевлъун ватичӀонанани, гьеб мехалъ гъол вакъфу абурал гъутӀбузасан бачӀараб доходалдасан кьураб тӀагӀам дибирасеги кваназе бегьулела, дибирасда гъов садакъадае кьурав чи лъалев гьечӀонани, гьединго садакъадае кьурав чиясда дибирги лъалев гьечӀонани, гьединго гъосие ризкъиги бихьизабун гьечӀонани байтулмалалдасан, гьединго бечедал бусурбабаздасан гъосие ризкъиги бихьизе гьабун гьечӀонани, гьеб мехалъ бегьулела гъосие гъолдасан кваназе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца лъикӀаб гӀамал гьабизе, гьединго гӀелмуялда нахърилълъине Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.